Atema duk det amunit atum sikak kep betta ni tum hanang rabdun titi. Nili tum methang ke poisa tangka ve APHLC ke laposi rat atum nang ke rabdun pen atangka pensi nili tum election ta cedan dun lo. Laka cedan dun pen theglong lo ason son pen apot tempering ason akahin ho claim ruling party tu claim thap ta dolo la pen apot itum hai un echot lo sita 2019 aningkan MP election hut nitum APHLC pen suri thom kep ra sir kep so se chot anak nil tum ke long non bangke rat atum nanga chetudun pen a jok lak isira suri trokner kepra troksi nilitum aphan vote nang pidet lo suri lak isira suri trokner kepra troksi so selang he dat la pan se tum pulo la pen la puthak ta ko vote belo EVM kang pu pe ta dolang troksi ner kep EVM kang pu pe ta do henodak pomat ko pipilo ne mat ing pu pedet kor kanthi pendado lapen ke bukajan pendado lapen ke dak along kaprek pendado la son thak lap jong si ingpu et lote ni tum lak isira suri troksir kep so sedet ji ke long ji ong enai seta ba lak hini do ke ji ni tu ke long ji la pot si la ke ning arong alap rat atum itum phanang nang ke rabdun pena jok lo rat atum nang ke rabdun puta lata ison lo seta jasemet ke rat atum cicini lo je itum methang a party inglong a rat khilonjia okhomia atum adivasi atum duk det boy det atum a party e methang a party a vete itum reng un elo itum a long ri long patta cerai un elo pokacini pena jok si ne tom phanang rabdun lo nang tudun lo la si kadowe apanda choro lo la nangidun chot atumta kalilang nangidun un tumta dolang halau so vote ki pi arni athema helo pik ke dam nang atumdu kilometer flikep la po an ke dam nang atumta do alang litum nang pidun un edet lo alang litum phanan ta choro lo kilometer kahelo 70 kilometers anda dua rakom polling station ka ve la pen ajaha tungge amen ningkan photrok lo amen ka je thap dun ji ka bor i seta amen che thap dun long lede sonda du lo la pen tribal atum amen jasemet karbi atum amen abang la BJP sarkar atum delete warad lo ka delete pagela ka cancel lo ke than lo voter list along pen ni tum ilitum amen nang than pik khang yang lo la pen ajok ilitum ke hai thu the det si ke che tum a party si hai thu rong lo non apor dulang itum che dan unjilang la pot si rat atum phan la si aning chibinang po itum emethang a party che hai vek vete ilitum edet la pen elong ri cerai un langdam lote theklong po Bengal tabang TMC la ke amethang a party lo la pen ke Maharashtra ta Marathi tum a party dolo Gujarat ta Gujarati tum a party dolo Delhi asor tabang amethang a party AAP pu dolo la pen ke North East anathu Khasi Hills tabang amethang a party si dolo Nagaland ta amethang a party si dolo Mizoram ta amethang a party si dolo Assam bang anarlang non dosita kang dup lapen ilitum bangke non ingtang pon bom lo Mizoram ke amethang a party si hai lap hala dake bang amethang tum chalang thek ser lo hala tum ke lasi ilitum ta char lidunang po la solong pinike lasi nilitum jasemet ke rat atum han kachuru pini a meeting pena jok ni tum churu lo
nilitum labang so meeting along MSC constituency long cap ke nilitum APHC tum si haidet lo NC Hills mate di Mahasau along bangke nilitum dam et edet lama si gorom pani umrongso constituency nilitum haidet lo hamren ta haidet lo so cheng ta haidet lo so cheng dhenta ta haidet lo Korkanthi ta haidet lo Singhason ta haidet lo Lumbajong ta haidet lo Sorupothar ta haidet lo Nilip ta haidet lo lapen Dwarbagori ta haidet lo nitu Pudam ette Singhason bangke non MP ke hai amunit a constituency le EM revenue Omor Singh Tisol alang li rem tudet hadake nelisi ke hai hadake non ka jeplang bangke lasi munit tum chini bom lo poisa piwaret aling leke dun galilo non ke hak ok pape chuwaret aling leke dun galilo horpi jun waret aling leke dun galilo munit tum chichini lo amit hang adet lapen amit hang ajat amit hang akhe cirai nang ji po alam bangke chichini pik kangjang lo lapen non chichini tu bom yelang nilitum bangela ke klem bom po pachini ja pansi la si pini la po ansi rata tu pan chorosi la bangso a perangke ame along bangke nitum la po ansi kang ton lo kardom